الله أكبر، الله أكبر. 11-абилеб хӀадис, жамагӀатан какде рачӀиналъул хӀакъалъ бугеб, Анасидасан бицараб хӀадис буго гьеб, радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, боголил как сордо бащалъе цо къоялъ нахъе бахъун буго. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀун вуго гъозухъе, асхӀабзабазухъе. Цинги абун буго, гӀадамаца гьабсагӀат как банилаха, нуж гурел батӀияцаха. БатӀи-батӀи машгидал рукӀинарищ гъора Мадиналда? Гъоз как банила, цинги гъо регун вугила, кьижизе кьижанила гъо. А нуж, ولم تزالوا في صلاة منذ انتظرتموها. Нуж какилъ жанир ругила, нуж какилъ балагьун чӀун ругегӀан мехалъ. То есть, гъоб сордо бащалъизегӀан гъо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как базе вачӀинегӀан чӀун ругелъул, гьаб балагьун чӀарагӀансеб заманаялъ какилъ жанир ругел гӀадинаб кири бугил нужее. Гьаб хӀадисалъ бичӀчӀунеб буго гъоб какде именно къамат гьабулеб гӀужалъ райинчӀогун, цо церегӀан рачӀани лъикӀаб бугила. 15 минуталъ как байха цониги чияс вахъун хедигун. КӀоларо, захӀмалъула гъоб. Гъоб как барагӀанси кири щвезе рес буго гъосул. Лъимги лъун, цо зарани гъове машгидалда вачӀин вачӀун балагьун чӀун вугунани. Тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее.